أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه إن شاء الله تعالى. آمين. Neulop halaman 116. 116. Adab seumayang. Nah, na peureulèe. Saboh sagai lôn peuingat kah? Nyoe seumayang nyang peurtama bèk tinggai, nyang keudua khusyuk beuna. Beuna khusyuk lam seumayang. Geutanyoe nyang ka lheueh beuet-beuet ka tateupeue kah? Ya, usahakan memang buet seumayang nyoe, buet mita khusyuk lam seumayang, jangankan geutanyoe nyang awam, jangankan geutanyoe nyang awam. Gurèe-gurèe geutanyoe nyang yatim-yatim geutanyoe mantong kok payah, ya. Payah that tateumé khusyuk. Hai, jén meunurot nyan. Ya, meunyoe ijak jén nyang goda ulama keunoe bak geutanyoe, geutanyoe teungeut dia. Mulai takbiratul ihram teungeut teuseuleuem-seuleuem na teumé. Nyang baik goda tu. Geutanyoe tingkat SMP nyoe tukang goda nyoe. Gohlom meukuliah pih. Meunurot deurajat droe dia. Ya, khusyuk peureulèe that lam seumayang. Supaya meunyoe ka beutôi seumayang, atra-atra laén beutôi-beutôi keudroe. Item seutôt na, seutôt keudroe mandum. Ha, kah? Keu syarat jih bak Allahu Akbar bunoe. Kubah siat donya. Watèe Allahu Akbar teuingat ju, nyoe lôn ka lam ibadat. Jadi atra laén hana lé. Ya, Umar. Bunoe bak taseumayang bunoe ulèe jeuet tangieng wie lalu bunoe. Ya. Nyan kiban peue makna ulèe mantong, peue jeuet meugeusé badan itu. Dalam seumayang kiblat na dua. Nyang peurtama kiblat até, nyang keudua kiblat fisik badan. Jadi makna kiblat até peue atra, peue até bèk goyang, makna kiblat até peuhadir Allah dalam até. Makna kiblat badan bèk meubalek atra nyoe. Meunyoe atra nyoe ulèe hana peue meubalek. Adak singèt useuh meunoe. Allahu Akbar, ada meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan hana peue. Nyang bèk meubalek atra nyoe. Pakon atra nyoe ka geulim balek sedangkan ulèe jeuet? Karena letaknya hati di dalam atra nyoe. Ha, balek nyan jiwa até nyoe lom beudihadap kepada kiblat kosong, bèk na peue laén beuna Allah Taala. Dua boh kiblat lam seumayang. Nyang peurtama kiblat badan, nyang keudua kiblat até. Atra nyoe hanjeuet meubalek. Bèk ôk meubalek, bateue seumayang. Hitungan meubalek itu, Bang. Bèk meugeusé bacut. Bacut nyoe meugeusé. Hanjeuet. Sabab nyoe lom contoh. Berarti nyoe meugoyang badan, hana meugaleh. Hana payah meugaleh. Nyoe lom contoh, kan? Nyoe contoh kiblat lôn ateueh ciri nyoe meusigoe. Kon timang ngon garéh nyoe. Dada. Oh meugeusé bacut, bacut meugeusé. Ka sidroe garéh nyoe, hôi peukeu. Ateueh bang tu. Ka keuh lé teuh jih. Bèk ôk mantong meugeusé. Meunan cit umpama lam seumayang. Bèk ôk meugeusé, gadôh arah kiblat. Ya. Dada nyang penting bèk. Beubeutôi-beutôi teunang lam seumayang. Nyang kayée ka lôn peugah hanjeuet sagai-sagai geurak nyang hana peureulèe. Nyang sering na that tanyoe gadôh na depan. Watèe beudôh daripada rukuk, beudôh daripada sujud. Bak tapeutimang teumpat dong. Hah? Watèe tapeutimang teumpat dong, ah. Nyoe ka imè nyoe. Hana lé meujaga. Nyang hana doh bika nyang até, badan balek. Ya, illa, lagèe contoh, rayaan bagi si ureueng nyan. Ureueng tuha kadang ka sakét, ubat geuduek cukup payah. Ha? Nyan keuh bak geupeutimang duek nyan supaya duek iftirak gobnyan beutôi. Ya, nyan lagèe nyan sika memang mudarat. Hana jeuet keu masalah lé. Dan jeuet teumpang lom ngon jaroe geuh supaya ngat beutôi geuduek, ya. Nyan lagèe nyan, hana peue. Ya, keujeuet keuh dalam seumayang beubeutôi-beutôi that. Geuyue jaga putra fisik dan batin. Lahé batin payah jaga. Maha mawa. Sah seumayang. Ya, ka muphom? Aman. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi marji'u wal ma'ab. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. 7 thon aneuk tayue seumbahyang, meunan cit hai bang tayue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna tajaga. Hai bang, hai bang, beuna tajaga, bék bacut rayeuk taparoh u blang. Bak aneuk agam yue gulam raga, bék tajok cangkôi seureuta parang. Sayang, sayang, didikan hana. Sayang, sayang, didikan hana.